Hamren constituency BJP atum pen sitame bike rally asai kepaman pon. Mukhim PS along APHLC booth committee asai hem kangpu pon. Amreng MAC constituency Jirikindeng arlo Rongnihang arong along BJP atum pen vote kerek amei kepaman pon. Upper Tarapung lapen Lower Tarapung atum abarim MAC Pabitra Rongpi aphan ning kangsamse chepaklang pon. Kedamtang Vosik niphai 6 arni Nijang Karbi Anglong lakha nerkep Hamren constituency abarim EM Molsing Timung pen japonsi motorcycle pachejeng pon asai kedeng pon. Labangso bike pachejeng pon lapen ke Jengkha, Dongka, Hamren, Phongjangre lapen puthot Jengkha an penang pachirui pon thusi bike rally asai mesen pen pachun pon. Non MAC kilik ahut abangke Hamren constituency along abangke BJP a-candidate haivekpo pusi EM abarim Molsing Timung pen ningje pon. Lapen rat atum an sitame BJP along vote kipi-etji aphansi abarim EM Molsing Timung pen chiningri pado pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. এই যি নিৰ্বাচনী যি প্ৰচাৰ অভিযান আছিলে, আজিলৈকে কংগ্ৰেছৰ কোনো ধৰণৰ বিশাল জনসভা দেখিব পোৱা নগ'ল। কি ক'ব এই ক্ষেত্ৰত? এই ক্ষেত্ৰত মই তেওঁলোকৰ কোনো, মানে, চেণ্ট্ৰেল আৰু ষ্টেটৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কোনো লিডাৰে অহা নাই, মই দেখাই নাই মিটিং পাতি। আৰু APHLC যিহেতুকে লোকেল পাৰ্টি, ইয়াতে J I কাছাৰে প্ৰেচিডেণ্ট, তেওঁ দুই চাৰি জেগাত তেওঁলোক গৈছে। কিন্তু Puthot pachini thu lethot lethot lo. Kedamtang Vosik niphai 6 arni Amreng constituency keparlo Mukhim PS along sitame APHLC atum pen booth committee asai hem kangpu pon. Bangso booth committee asai hem kangpu pon along, labangso asai hem kangpu pon along Amreng a constituency APHLC amaiphu Rajesh Phangcho arideng pensi APHLC alama pangjar pon. Labangso asai hem kangpu pon along Amreng a constituency along pen organizing secretary Lovely Hanse lapen APHLC along klembangphu atum chetongdun. Non MAC kilik along ke Hamren a constituency along pen ke Hamren a constituency APHLC a candidate Dhoneswar Rongphar pensi ongdung a vote pen haiponvekpo pusi alanglitum pen pherangke athengno ningje ponthu. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Chingrum nangkok abang lason henlo. Nelitum pini dak election booth committee laso PS along kangpu pon. Lasi kevangji arni election ahut sitame ladak nelitum laso PS pen abang ke kehaivekji aphan sitame penang an dak asong atum pen itum chethan chimum pon long. Nanglitum ko-an aphai pensi nanglitum hai pu ning chethe do, chethe do lo? Ladak ke nelitum la-an aphai abang pudekhe sitame 100% ke nelitum dak, nelitum party si haipo. Athema kedamtang Rina Terangpi sitame laso arong arat aphan penang an chechak kanglo, tovar pen kechenglok chechak kanglo sitame pini arni si an tame Rina Terangpi abang laso arong along nanghumri ai he, lapen Congress asorkar sitame pu an aningkan, ningkan 14 det sitame laso arong along abang thangnat akesung pen pajok thekthe lasi dak arong arat atum sitame pini arni abang halaso asong yapi, asong yapo atum sitame aning chethe avelo lasi APHLC asong along si penang an asong ya mede laso PS angkang arlo kedo-an atum abang ke dak si nangcherong chitudunlo lasi ning thepiklo, laso PS along abang ke nelitum APHLC atum abang ke 100% pensi haiponvekpo pusi nelitum ning thep pamelo. Ante nanglitum government jongsi vanglo pulote nanglitum labangso a PS along apharman kopisi keklem pon chengjilo? La, nelitum a government vanglo pulote laso PS along abang ke kesungnei abang ke non amat ketheklong abang ke tovar lapen se kachelang ahem, lasi nelitum labang ke nelitum sorkar kevanglo pulote labang ke laso arong aphan abang kenangsotlo pusi nelitum matha lapen laso arong aphan abang ke labang ke klem pivek nangji pusi nelitum sitame chingvai ponji labang ke, ako klem ponvekpo labang ke. Karbi akhei atum akesung akeduk, Karbi akhei atum akevirpo adim along ke man nangji pu aphan lapu le klem nang pu nangthanvak apotsi neli kachirapdun. Lapen ke jongsi laso party haidetlo pulote ansose hidi karpuk tang asonsi Kerala phak laso party aphan ke pu-ansi Karbi Anglong aphan neli ning kachethe, laso party aphan ning kachethe. Lapusi neli kachirapdun. Lasi non adihu ke dak ilitum Amreng constituency along ke Doneswar Rongphar aphan ke cherapdun pen pahaipo, council along pangnidunpo, la-ante Mukhim along ta laso atovar kangli damjokplotpo, Katharnam atovar damlongpo, lapen Meri Hing ta kedak tang kalilo, akangthimsi jaho hala buihu bhap do, lason abang ke nangnedetpo, lapen lang ta akachehojun nangnelo pu apotsi neli ning kachethe pensi neli kachirapdun. Lake kadokave arat aphan tame neli thandaklo. Vosik niphai throk arni BJP atum pen Amreng constituency Jirikindeng arlo Rongnihang arong along vote kerek amei padopon. Labangso vote kerek amei along Amreng ST Morcha along klembangphu Longsing Bey, Baburam Rongphar lapen Mukhim PS along booth committee a secretary Long Phangcho lapen klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Non kevangji niphai 8 arni kachepate along Amreng constituency a candidate Rina Terangpi aphan ongdung a vote pen kepahai ponji aphansi labangso amei along chethan chimumpon. Amreng constituency abarim MAC Sangpi Rina Terangpi pen sitame ningkan pho angbong penang an kachingthur asai amo klemponlo. Lapen non keklem ponji do-olang lapen ketangte adim an sitame alangli jongsi puthot haipon thudetlo putangte lahai ketangte pon asai anta patangpon lapo pusi alanglitum pen pherangke athengno ningjepon. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Angkok lake hoklo. Nanglitum media ahin pen labangso nangkarju pen apot neli alamthe neli suri suri nanglitum aphan kardom pajirlo. Nang lahai nangkarju thek apot nelitum lapu-an armung chetong nangkok lake je non kevangji tarik 8 Vosik achiklo labangso akeli kamei along. The nelitum labangso Rongnihang lapen Thaskai la Mukhim PS angkang ongdung a vote pen kachepahai ponji, mate ladak non ke non labangso election along vote kethap sarpi sarpo atum kechinine lapen keseman kabuji je atum sitame labangso amei lapen ladak chethan chimum amei pen labangso amei pensi chethan chimum ponlo lapen pari ponlo lapensi non kevangji an along an ansose kachepahaiji pu aphansi alangli nelitum Sangpi candidate, Amreng constituency pen kachetoidun Sangpi Rina Terangpi aphan ongdung a vote pen pahai ponji aphansi neli labangso amei mate labangso along klam along pha ponlo. Nanglitum kopi aning achethe dosi alangli Rina Terangpi along kacherapdun ning kehang? Lalo, lasi pini Karbi Longri Abirta pen nangkachetongdun nanglitum lapu-an alamthe nangkarju pen apot neli ahin penta suri suri akardom nangpajirlo. Lasi ning kachethe pu alam abang lason henlo je kedamtang ningkan pho sitame alangli ilitum Amreng constituency along pensi alangli MAC mandunlo. Lasi halaso ahut pusitame ejahak mate penang an akam nangklempilo alangli, la field non pini ilitum ala anmung kedolong adim laso along klam along sitame alangli si nangkeraplo. Lasi lason akthaksi kisuman adim mate penang an adim kechunche akam dolang, lasi non phoi vet sitame ako alangliphansi kapehai ponji pusi nelitum dak Rongnihang arat mate Thaskai Rongnihang chetongpet pen laso along klam along pini sarpi sarpo pen chetonglo. Lasi laso akemang abang ke nelitum dolang lapen alangli sitame nangkechaklo, aphong aphonglo, lasi tovar pusitame alangli nangkechaklo, lasi tovar abang nangpaselam pipo pusi alangli nangkechaklo. Lasi laso akemang ateng pen abang ke nelitum paplengdunpo, lasi laso ning kachethe pensi la-an armung sitame nelitum pini cherap chetudunlo lapen sarpi sarpo kadokave atum aphan tame nelitum pini laso along klam along kedo pensi. Vosik niphai throk arni Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat atum chelangpet pen pherangke amei ingnipon. Tarapung havar along pen rong 200 arong asar atum pen pherangke amei along kepangdak pon non kevangji MAC kilik along Pobitro Rongpi aphan vote jok-etji pu alanglitum keningje pon along ke rong asar atum vote le jok puvoiphit sitame nelitum rong arat atum pen ke abarim MAC Pobitro Rongpi along aphan ke cherap chetodun dekthe lapen vote ta pi dekthelo. Athe alangli kedamtang ningkan 5 angbong MAC anghoi kangni bon sitame nelitum havar aphan tovar pen chenglok melang sita thangnat ta kachingthur asai nangpi dekthe. Alangli MAC kangni bom ahut sitame labangso Tarapung havar aphan tovar nangselam pipo pu alam li lam cham voiphit sitame alam li laso alam chak pini an sita nangpapleng pipon pedetlo. Lapen lapu anat vote kerek ahut aphan sitame nelitum Tarapung havar along an alangli kachetherak pen nangpali hai hedet abangphu aphan ke nelitum cherap chetodun dekthe pusi ta labangso pherangke amei along alanglitum pen jongpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Nangchingvai avedet, nelitum riso ejang do, riso ejang aphan nangchingvai avedet, nangchethandedet pusi alangli ke kerem ipo, lasi pining abang ke ining hang aling nelitum ta jok jampo. Laphan jokji, laphan jokji pu nelitum support pelo. Ne ning hang aling si jokpo, thengpo. Nelitum ke la non abang ke, tum ha kachiningri abang ke lalo. Pobitro aphan ke jokri non, athema Nilip arat non ko-an one, nelitum mek ave, inut ave ta, Hal Panjan atovar ta nelitum thek amlonglo, Chokihola atovar ta nelitum thek amlonglo. Pobitro chibunai doma, ave. Ave pusi nelitum ke inglong arat ke vote pipelo la Pobitro aphan ke nelitum ke ahok alam lo lake. Nilip arat aphan abang ke neli kachiningri lapen klardak mo langnon, laho langdet pen nanglitum arjuding non. Pobitro ke amun masi itum Nilip aphan ke nangrap reche nang pusi Pobitro aphan ke nelitum abang ke langselet pik, Tarapung arat atum ta langselet piklo, nanghon hedet apot kelangselet abang ke. Nanghon nangrap nangchitu pusonte alang nahok atovar nangchibunai te non ta bang thekpo lasi. Panjan asor punon alangtum ke tovar longvek nangji pulo, halatum ning atovar ave ke beng an jutlong. Lason thakthaksi alangtum abang ke ningthe non, itum Tarapung arat ke BJP Pobitro ke vote longpikji pu abang ke longlelo, Tarapung pen abang ke long masi longlelo. Labangso alam abang ke neli ahok pen non hetsi rong asar pen amat ta chingkilang, bang throksi nasi hala dak kachetong pensi latum abang cheparaidet, bang pho rong asar atum aphan abang ke apharlo kachojor ason pusi neli pudamji. Nelitum methang Sai Taro arong asar amat tame chetong un-e. Labang ke theklorlo lapen penang atum aphan abang ke neli pudamde, bonsetame lake neli sunglor haidetlo. Athema neli mek hini pensi theklor pusi sung-ikdetlo. Acha, sir, ante non arjuthupo lasi la Baro Gaonbura la rong throksi arat atum ke mane, la BJP avote si penang ke pi-etji pu laso alam pen apok nanglitum lake non kachini do anteng pute latum aphan mane kadokave rong si chimukup thip pen tong alangtum kaningje ma, mante alangtum Gaonbura Association hoi pen alangtum ningje ma, nangli klardak pen than thekji ma? Labangso alam along abang ke, labangso alam along abang ke kadokave atum ta chedon un-e pusi hangjo. Arju tame kadokave atum ta chedon un-e. Athe chingvai sar sedet pusi rem-idet pu. Chingvai sar pusonte hai-etlo. Acha sir, neli arju lang ante la Pobitro ningkan 5 complete etlo, mane jut etlo a-term ke setame non ningkan 5 angbong ako non eke non running thupo, ningkan 5 non hai te lang ningkan 10 po. Laso angbong ladak Tarapung an vanglo ma alangli? O pe o, late tong therak meme alam alangli. Vang masi vangvedet ke, kadokave arje theklongle Tarapung abang ke. Vang masi vangvelo lake. Anke nelitum aphan ke Tarapung asor aphan ke pamanghupik hangjang, nangvangpi ma nangvangpipedet, nangchelang ma nangchelangle. Nangpi dolo ne ave ne alang vangvedet masi chininedetlo.